Ƀôdah pơ jing ƀing djă bruă Yuan ñu lĕ. Ñu tơña kâo lu, lu wơ̆t kâo ruai lơmah hlâo dih. Ayŏng adơi brơi ih hmư̆ glaĭ. Tơlơi anŭn tơlơi anai lĕ ƀing djă bruă Yuan. Ñu khŏm thâo kơhmal, thâo mưn, ñu păt lĕ ñu ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ta hmâo hil sam ta lĕ ôh. Ră anai ih ƀuh mơneč. Hơnai. Kơnơ̆ng ih djă điện thoại đuč đuč. Ih nhắn tin pô dih, nhắn tin pô anai. Ñu dưi mă Facebook ih, ñu kĕp pô anai, kĕp pô dih, ñu ngă ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta thâo mưn, ta ƀu thâo klă ôh tơlơi anai yơh. Ta lĕ luh tơlơi soh Yuan plư. Mơ̆ng tơlơi luh tơlơi plư hiư̆m pă. Ta thâo djă kơjăp hmâo bruă kơđi čar. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi anai mơi kiăng pơdah brơi tơ ih thâo ƀu klă hăng tơlơi rĭm hrơi mông. Kơ tơlơi ñu kram mơneč kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai ră anai kơmơi kiăng brơi tơ ih thâo ƀu klă. Hơnai arăng pơdah đĭ. Anŭn yơh mă mơ̆ng blan 6. Ană Jrai bê ta dŏ anih čar tač rơngiao dih. Kah ha tơpul ñu iâu anŭn Human Rights, tổ chức nhân quyền anŭn. Ƀăng anŭn hmâo ƀiă mơnuih ôh. Mơ̆ng anŭn yơh ta ană plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao dih ƀu kiăng nao ôh, ƀu kiăng nao hmư̆ ôh. Mơ̆ng anŭn yơh arăng či yap kơ ñu lĕ, jing ƀu djơ̆ mơnuih arăng tơjuă ôh, dŏ čar Mi dih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai nă kâo ƀuh anŭn lu yơh, tơlơi rơngot tơdah ayŏng adơi ta hmâo tui duah, hmâo tui sem, hmâo tui lăng. Ta kơƀah lŏm ta. Tui kâo pô, rĭm hrơi mông, rĭm blan, kơmơi pơdah đĭ, ruă ruê đĭ, mă đĭ hră mơar, tơ̆ng kơ mă ruă ruê, mă đĭ tơlơi pơhing, tơ̆ng ană ƀôn sang ta brơi, mơi brơi pô kơnưl. Pă ană pô phat kơđi, ñu iâu pă anih tư pháp. Mơi brơi pơ anŭn, pô gih kiăng kơ ană mơnuih. Tơdah ih kiăng thâo ih ĕp tui duah ih ƀuh yơh, kơ jơlan mơi rơbat, hơdră kơmơi tŭ mă bruă anai ayŏng adơi. Ƀing ih anăm đing sam ta lơ̆k ôh. Yua anŭn anai ñu Mi ih thâo laih. Pô phat kơđi. Pô tha plơi. Ñu thâo krăn ruah pô dih, ƀôdah ruah pô anai. Ñu kăn pơgang pô dih, pơgang pô anai lăm mơ̆. Pô hlơi nao, pô anŭn ñu pơkra brơi. Anŭn yơh. Pơ ta ƀu nao ôh, ta lĕ ƀuh dih kơ Yuan, ƀuh dih kơ Đê. Ƀuh dih kơ Bahnar, ƀuh dih kơ Driu Hơdrung. Ta kăn nao ôh ta lĕ. Tơlơi anŭn lĕ jing djai kơ ta pô ayŏng adơi hŏ. Anŭn tơlơi anai kâo pơdah anai lĕ kâo brơi tơ ih thâo abih bang mưn, ih ƀuh mưn kơ abih bang bruă ngă. Bruă soh laih mơ̆ng anai pơtlon ta pơdơi yơh. Ta anăm nao mơsĕ anŭn ta. Pơ bruă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp, ta nao pơdah, nao bruă ruê. Tui kâo hmâo lĕ ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mĕt wa ta hơnai. Kâo ƀuh hơnai rơngot mă dŏ čar Mi dih. Tha abih yơh. Ƀrư̆ thŭn anai, pô anai, lĕ pô anai. Ƀrư̆ thŭn dih, pô dih. Ñu tui tui nanao nao ih hrĕ ƀu thâo jing bruă. Mơ̆ng arăng lĕ nao tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ anŭn tăm ih lĕ mơ̆ng nao tơlơi đaŏ anŭn arăng pơkra hmâo. Tơlơi đaŏ, ih đaŏ Ơi Adai, ih tong ten ƀơi anăp Ơi Adai. Tơ ih djai, bơngăt ih nao ƀơi Ơi Adai. Brơi ih thâo klă anŭn. Bơ ta čang čê kơ sat ta hơdip. Ta hơdip mơ̆ng lŏn, hơdip mơ̆ng sang anŏ. Gơ̆t arăng tơjuă, gơ̆t arăng ngă sat, ta khŏm nao hăng tơlơi pơdah, tơlơi gêh gal. Nao tơlơi gum gôp. Ta samơ̆ lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn ƀơi kiăng, pơdah tơ ih ƀu klă. Yua anŭn tơlơi anai ta tŭ glŏm mĕt wa, hăng tơlơi pơhing anai, mơi brơi tơ ih ƀu klă. Ƀing ih anăm kơdŭn, anăm đing, anăm pơkah phung, anăm hil tơdruă, abih bang. Ta nao pơanăp. Pô phat kơđi ñu ƀu thâo ruah Mi, ƀu thâo ruah Prăng, ƀu thâo ruah Jrai, ƀu kăn thâo ruah Bahnar mơ̆n, kăn thâo lui Đê lĕ mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă. Pô ƀơi truh pô anŭn arăng lăng. Pô ƀơi truh pô anŭn arăng hmâo anăn arăng čih, arăng čih hiăp phat kơđi. Anai lăng kâo ƀuh lăng abih bang čô lĕ kâo gŭt nao pơ ñu kâo nao sui laih. Ih hmư̆ lăng tơlơi hiăp anai hiư̆m pă. Tơlơi anai pŭt laih kơ mĕt wa. Mơi nao sui laih nao mơ̆ ai ƀu thâo jing bruă ôh ñu lĕ. Ta thâo yơh ih nao sui ih khŏm nao čuh lum ñu, ruă ruê ñu, pơdah brơi kơ ñu, brơi ñu thâo kơ bruă lŏn čar. Anŭn anai tŏ mơ̆ng anai pơanăp arăng ană plơi pla či ruah kơ abih bang hơnai pô hmâo pô hlơi hmâo khua pô hlơi ôh. Brơi ih kơ ƀuh klă anŭn. Khua ta ka hmâo khua, hlơi khua lah ta thâo mơ̆. Khua ta ih rơngai kơ dih. Lŏn ala ih rơngai laih. plơi pla ih mơak lĕ mông anŭn ih hmâo khua yơh. Mông anŭn ană plơi pla ih ruah ih. Ƀu djơ̆ ih ruah mă ih pô, ƀu djơ̆ ta ih hrăm hră lu. Thâo mơneč lu arăng brơi ih ngă khua mơ̆. Ană plơi pla ñu lăng ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang rơlăng. Ƀơi anŭn la anŭn lu mơnuih tơlơi rơgơi thâo tha. Thâo nao kơnăk ayŏng adơi. Đa thâo Mi, đa thâo Prăng, thâo lu yơh tơlơi rơgơi ƀơi la anai. Samơ̆ tơlơi khăp kơƀah ăt kăn dưi ngă khua. Ƀơi lŏn čar anai lu mơnuih đaŏ ngă mục sư ană tring ah. Samơ̆ ƀiă đôč mục sư iâu laĭ ƀing ruă duăm ñu tlaih. Đa mục sư Ơi Adai ruah ñu iâu laĭ ƀing ruă duăm ñu tlaih ayŏng adơi. Pơ mục sư lŏn ala ruah, ană mơnuih ruah, pơđĭ mă pô. Mục sư ñu iâu laĭ ƀing ruă duăm ñu thâo tlaih ôh. Kiaŏ đuaĭ yang sat, yang sat kăn huĭ. Anŭn brơi tơ ih thâo mơ̆n, ƀuh klă tơlơi anai. Brơi mơi dah, brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ abih bang. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh. Ta tăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ anai kâo tlaih hăng tăm ih kâo anai. Kâo ngă mục sư anai kâo tlaih hăng tăm ih. Mơ̆. Kăng ih ngă mục sư kăng lu tơlơi lông lăng ih. Tơlơi hrăm ih, tơlơi pơgưt ih. Tơlơi mơ̆ng sang anŏ ih. Tơlơi ană biă ih. Ƀuh yơh. Tơdah ană biă soh arăng yap tuh kơ ama mơ̆n. Ană biă mơñum pai arăng tuh kơ ama mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn tơdah ih ngă tha sang yang, ƀôdah ngă phung tâo pơyơr, ngă khua, abih bang bruă arăng lăng sang anŏ sel. Ƀai jai kơ ih dih. Yua kơ anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơdah đĭ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen. Mrô sa. Tơlơi đaŏ ta anăm kơnang kơ mơnuih mơkăn ôh. Ta anăm kơnang kơ mơnuih, ih anăm kơnang kơ sang dŏ ôh, anăm kơnang kơ ƀing sa, ƀing mơnuih pô lu ôh, ih hmâo ih dih tlaih. Tơlơi đaŏ ih pô, pơtlaih ih pô ayŏng adơi. Mĕt wa. Bruă ngă kơđi čar kơ kaĭ mơ̆n. Kơ ta pô, nao pơdah kơ ta pô. Yuan bruă pơdah Yuan lĕ ñu, Yuan ñu, bruă Yuan ñu. Jrai ta, ta nao pơdah kơ bruă Jrai ta. Lui ayŏng adơi iâu gah plơi pla ta ñu, mưč ka dih ka anai bruă ta anăm lăng kơ ñu. Anŭn yơh tơlơi kâo ruă ruê hăng tơlơi pơhmutu, tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai. Bah lŏn ala anai lu mă. Arăng lĕ bah lŏn ala. Bah lŏn ala ih thâo mơ̆. Tơlơi Rơđê ñu pơtơh mơ̆n. Kơ tơlơi Jrai ñu pơtơh mơ̆n. Tơlơi Rơđê ñu pơyŭ mơ̆n ñu lĕ. Kan pat ñu lĕ lu tơlang mơnuih lu tơlơi, ih thâo laih anŭn. Tơdah ih tui hĭ kan pat lu tơlang mơnuih lu tơlơi, ih ƀu thâo jing bruă. Hiư̆m pă lĕ ih ƀu thâo jing bruă. Ih hmư̆ hĭ kơ ñu, ih ƀu nao truh tăp anăp ih. Arăng lĕ ih pơtô, ih tơngai hĭ, ih mlâo hĭ, ih kŭt nao tah. Arăng lĕ ih ƀu thâo phô, ih kŭt nao tah. Arăng lĕ ih mơnuih sat, ih kăn nao lĕ mơ̆n, ih hil hĭ mơ̆n. Tơlơi anŭn ih ƀu thâo jing ôh. Kăng arăng lĕ ih sat, kăng lĕ ih pơtô, ih kơ nao yơh. Tơlơi anŭn tơlơi hrăm kơ ih pô, kiăng hmâo tơlơi gir. Tơpul ta dŏ hơdip hăng amĭ ama đưm đă ră hlâo ta, ta dŏ điêt, ayŏng adơi. Pơhmutu lim čô ană mơnuih hơdip ala adih. Ƀu hmâo lĕ amĭ ama hmâo taih, taih sel. Ñu taih, ñu pơhrăm, ñu kiăng ta thâo kơjăp, kiăng thâo gir. Truh ih prŏng hiư̆m pă, ih ƀuh, ñu taih ih, ƀôdah ñu pơtô ih soh mơ̆n, mơ̆n soh. Ñu kiăng tơlơi djơ̆. Ta hơdip ră anai hmâo pha ria đuč đač. Ta ƀuh arăng ñi kơ ta, ta hil hĭ, arăng ƀuh ta puăi, arăng puăi hĭ ta, ta hil hĭ. Lĕ ƀuh pô dih mơ̆ arăng lĕ pô dih nao tui hĭ pô dih, tui tui pô dih, tơlơi anŭn ƀu thâo jing ta pô. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar, bruă tơlơi hơdip ta rĭm rĭm mông. Kâo brơi ta nao hăng tơlơi geh găl, ta anăm lăng mơnuih yơh anŭn. Ta thâo kơ ta pô. Ƀu djơ̆ hơrbăn hơrbâo ôh, ơi nao phat kơđi ta phat brơi. Khă dah hơrbăn hơrbâo, ta mơ̆ hơrbăn hơrbâo truh čar Mi. Mơ̆ng anŭn gơ̆ mă pran jua gơ̆ thâo mơ̆ krŭ, hiư̆m gơ̆ thâo ruă ruê tơlơi kơđi lĕ. Gơ̆ nao lĕ nao đuaĭ yua kơ mơnuih lu, gơ̆ nao lĕ nao yua kơ prăk mah. Ƀu yơh. Pơ ih iâu hĭ gơ̆ nao kiăng nao pô kơna nao pơdah arăng ngă sat hiư̆m gơ̆ thâo. Anŭn yơh ayŏng adơi ta pơ Mi dih mơ̆ tơ ñu hai rơbâo čô. Tŭ 500 čô anŭn nao yơh pơ anăp dih, anăm pơkah phung. Pơ 500 čô lui ƀơi anŭn jai, gơ̆ ƀu thâo ôh, gơ̆ anăp plơi pla đôč. Ta pap brơi kơ ñu, ñu ñi ka dih mŭt tơpul anai, mŭt tơpul anai. Yua ta ñu mŭt tơpul ôh ta ƀu hmâo tơlơi tui. Ta kơ nao yơh. Ta anăm hil kơ ñu ôh. Mrô sa mơi pơhiăp lĕ kiăng ih thâo mưn. Kiăng ih ƀuh klă ayŏng adơi. Kâo dŏ anih čar Thái anai lu arăng mưč mač wơ̆t ră anai kâo pơkơdơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp tơ ñu, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ƀing ană plơi pla ta. Ăt kâo pơčah tơ ñu mơ̆n. Ƀai jai kơ ƀing phung roh Yuan dơ̆ng. Kâo pơčah. Mơi nao dua gah ayŏng adơi. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing tơpul đaŏ ta anai ñu hil mơ̆n kơ kâo dơ̆ng. Ñu lĕ kâo mă tơlơi soh tơ ñu. Ih ƀuh tơlơi hiăp tơ ñu. Ñu lĕ mă lư tơlơi ruă ruê dơ̆ng mă tơlơi soh arăng ôh ñu lĕ. Ƀu yơh. Anŭn mă tơlơi soh ta pơmĭn lăng hiư̆m pă. Tui kâo mă ruê lu wơ̆t laih, tơdah ih klĕ gơnam arăng. Pă Ơi Adai dŏ. Ơi Adai dŏ ană mơnuih hă, Ơi Adai dŏ amăng kơthul, ƀôdah Ơi Adai dŏ ñu gah. Ơi Adai dŏ, yang kơthiam dŏ rĭm čô kơ mơnuih. Tơdah pô hlơi tui kâo ngă ƀu djơ̆ hmâo pô pơhlŏk kŏn ñu ƀuah kơ kâo, ñu lĕ kơ kâo, kâo khŏm pơdơi. Ƀu yơh. Ñu mơ̆ tơdrung Ơi Adai mơ̆ng rơngôt rơngit tơm ñu lĕ ŏng pơdơi wĕ ŏng anăm ngă bruă anai hmâo mơ̆. Kâo ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi thâo kơ abih bang rĭm djuai mơnuih. Ta hơdip rơla anai. Ơi Adai ñu brơi laih. Tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi ta hmâo laih. Abih bang. Ta khŏm nao, ta anăm lăng yơh nao. Ta anăm hil mưč kơ met wa anăm tač kơ pô anai, kah pô adih, kah pô anai. Ta đơi gum gôp. Hăng tơlơi hơpran hơjua. Hmâo dua čô tơ nao dua čô, hmâo klâo čô tơ nao klâo čô, hmâo 10 čô tơ nao 10 čô. Ƀu djơ̆ ta kiăng nao rơbăn, rơbâo čô anŭn ôh, ta čô čih bruă. Yua bruă anai lĕ nao hăng tơlơi keh kal. Ƀu djơ̆ ta arăng phat kơđi, ta phat kơđi, yua ih hmâo phao kơtuang lu kơ ih tui blah arăng hmâo. Ih ƀuh yơh, tui čar hơnai, lu tơlơi rŭng răng Nga hơnai. Tơlơi blah anai blah adih ih thâo mơ̆. Tơlơi găl hơnai. Pô hlơi anai xâm lược, pô anŭn yơh ñu soh ñu tơ. Pơ ta ih anai xâm lược, ih anai gŏ lŏn ala răm mơ̆, ih mưn tơlơi anŭn ih thâo. Đa lĕ ƀu ta anai hmâo tơlơi tui ta anai Yuan lu yơh. Mơ̆ng xã Yuan mơ̆ lu, mơ̆ng tỉnh Yuan mơ̆ lu, mơ̆ng plơi pla ta Yuan mơ̆ lu. Ñu lu kơ bruă ñu yơh tơ. Ta lĕ nao tơlơi keh kal, ih ƀu đĭ sua lŏn ñu ôh. Ih nao mă lŏn Hà Nội pơ Sài Gòn ñu ôh. Yua anŭn, ih hă ƀĕ phao kơtuang ih kăn pơdjai ñu lĕ mơ̆. Hă ƀĕ geh hră ih kăn čih nao krư̆ ñu lĕ mơ̆n. Ñu soh kĭ, ñu soh čih, ñu soh čăm biêng, ñu soh mă krư̆. Ƀơi anŭn ñu soh prong. Anŭn thŭn anai arăng tơ mă bruă kơ ta. Mă mơ̆ng thŭn 2020, truh thŭn 2001, thŭn 2002, klâo gưl anai. Anai ñu mơnit anai, mông anai, mơnit ta tơ hmâo čang rơmang prong prin yơh tơ, abih bang. Tơdah ih kiăng lăng thông tin, tơdah ih lăng tơlơi pơhing phrâo rit mông. Wơ̆t tơlơi Mi, tơdah ih thâo lăng tơlơi Mi. Pơ ih ƀu thâo lăng tơlơi Mi, lăng tơlơi Yuan tơ hmâo mơ̆n. Tơdah ih ƀu thâo lăng tơlơi Yuan hmâo, lăng tơlơi Jrai hmâo mơ̆, tơlơi Êđê hmâo mơ̆, arăng pơdah đĭ, ayŏng adơi arăng pơdah đĭ. Tơlơi pơhing anŭn lĕ.